tubivuga ni ikiganiro kivuga ku iterambere ry'umuziki w'u Burundi. Tutavuze ngo umuririmbyi yakora kijya yakoze kijya canke arotakora kiriya, dutumira umuririmbyi yateguye umutwe ijambo ico bita theme y'uno munsi iza ico gicaniro canke kiza kuremeshwa n'uwitwa Bryere izina giwe ry'ikirundi akaba yitwa Niyukuri Bryere rero ko maze imisi kumara ikurikirana aza kutuganira ku vyerekeye ngo kugarukira akaranga kacu akaba rero afise uburyo aza kubitwereka abicishije kumijya agakoresha n'ibicurangisho ndangakaranga by'igihugu cacu c'u Burundi nuko radio isanganire rero ari na televiziyo tubamesha ko mu nga bw'ivyo Bryere Kadogo kuri kamera hakaba turi kumwe na Justice yabe na Dorine batuma amasanamu abashikira kino kiganiro rero magiteguriwe nanje Christian Savye nkaba ndabahaye ikaze nongera mpereza ikaze umushitsi wa kino kiganiro akaba yitwa Bryere Niyukuri Isanganiro inama isumba ingimba. Murakoze cyane turashimye ko mwitavye buno butumire mugashika muri studio za radio televiziyo Isanganiro. Murakoze yego umutwe w'ijambo ngo tugarukire akaranga kacu kubgawe akaranga niki kubganje akaranga nukugarukira bimwe vya kera bya bindi nyine by'iwacu bimwe twirata ego twirata iki twirata turafise ivyo twirata byinshi turafise ibicurangisho kavukire vyacu turafise ibibanza vyiratiro vyacu turafise intambo z'akaranga zacu ibya bindi nyene pana kuja mu byo hanze nuko ati indirimbo intambo inzu ziratiro kandi vy'iwacu atawe bihuriye n'ivyo hanze ego bisigura yuko atawe bisa n'ahandi ego kubgawe rero umuntu avuze akaranga abavuze imico abavuze umuziki abavuze ibicurangisho none ubiravye we wavuze uti tugarukire akaranga kacu tukagarukire koko kubera iki turinda kukagarukira ntagahari murakoze cyane je ko navuze tugarukire akaranga kacu niko ndiko ndabona ibyiki gihe iyi myaka tugezemo nukuri akaranga two turagasubiza inyuma tufatiye ku meme no mu muziki wacu dukunda duhurumbira ivyo hanze rero tutagiye turabigarukira nukuri biriko biragenda akagirira ego bice cyumviro cyo kwibaza kugarukira karanga kacu cyavuye kuki wabiguganirije niwe wabibonye byifasha gute murakoze jewe kwa nije nabibonye kuko aho ndi mu kibano nakuriyemwo nagiye ndabona babivyita ubugenegene n'abantu bakuze banduta bakashobora kumamagara ngo turabe ikinigi bakashobora kumbaza nk'umuduri akavuga ngo nikembe ari umuduri naciye numva mu mutima bimba akavyitiranya nkaca ndabaza none wewe umyaka ufise nagiye mfise ubona ninde yo bimenya ari ninde yo byigisha uyundi cufata ari cemezo tu rero je ngiye kuhagurukira mu kugarukira ako karanga kacu wewe rero wabihisemwo akaranga ni kanini wewe wahisemo gukoresha iki je nahisemo gukoresha umuziki kavukire wacu ukoresheje n'ibicurangisho kavukire byose byo dufisi wacu nagira Bryere banza udusigurire ivyo mbona wambaye iki je narabaye umutima udazi ko bacitako mugabe ibindi navyo ni byinshi tusigurire nabona ko wahereye ku nyambaro ego ubwa mbere je nahereye ku nyambaro kuko za nyambaro twarazibagiye twe twahurumbiye ibigezwe ivyo twitwa ngo nibigezweho kera nta mpuzu z'ibiti bamba kera bambara impuzu z'ibiti ariko ubu haje ivyo bita ngo nibigezweho izi mpuzu twambara ariko ego ni vyiza kuzi ibigezweho ariko ntitwibagire akahise bisugire rero tubwire ku mutwe wambaye iki hera ku mutwe ndambaye igitako cyo ku mutwe ku maboko ndambaye igitako cyo ku maboko no mwizosi hama nambaye n'impuzu y'igiti ndanambaye n'urubega ego byerekana yuko abarundi bakera barafise ko bambara ngo urabona ko indani washizemo agahuzu koroshe kugira ngo ntikikubabe oya n'urwa rubega nababwiye ariko kera twifashisha impuzu yoroshe y'igiti ego impuzu yoroshe y'igiti kuvuga ko impuzu za kera zitababa ego sikuvuga ko washatse kwambara ibitababa nuko ego uretse kugaragaza karanga ushaka kugarukira
kuvyo wambaye watuzaniye n'ibicurarangisho kandi wavuze ati narababajwe nukubona umuntu akuze yitiranya intingiti n'ikembe ego carambabaje ico kintu cyane kugira rero abariko barakurikira radio na television yisanganiro ntihagire abana bariko baradukurikira canke abo bakuze batabizi babona ivyo ari byo hakiri kare baze babibuke tubwire dusigurire ico bicurangisho tuzaniye ivya mbere kugira ntibazovyitiranye nk'iri imbere yanje bayita indingiti bivanye naho duherereye hari bayita indonongo canke indonongo mu Buganda aho bayita akajigiti urumva ni ibintu nyene bitandukanye rero indingiti nyene bayivuza n'ukuntu ivuga ntivuga cyo kimwe n'inanga canke indonongo umuduri kandi indingiti keshi bakunda kuyivuza barashobora kuyaga nko kuyaga barashobora kuyagisha ituragisha twumva urashobora kuyihamagara ati ndingiti we sa ikitaba hamuka cuyibaza ikavuga nyene nko gucura intimba murakoze yego hamikira impande yaje urumva wowe banze tubwire urashobora uti igicurangisho rakiganiriza ego urakiyagisha kikavuga naco nyene kikakwishura ego ukavuga uti ntingiti ivuga twumva ndingiti we sa aturabona Christian ntingiti we sabwe bayifatu bayifashe na nyerekene bafate twajigira twige nico gituma urayifatu hamukaca urayibaza ati ndingiti urafata ugashira nikiba ikomeye no mu gufata ngaho urafata ukoresha uku hama wazibiye aho ugirizwa curaga mu buryo bwawe nyene mu buryo aho wazibiye ijwi ntishobora kuduka akagateza ntukishirako katizo kuja hanze kandi ibicurangisho byacu birafise ukuntu babyifata nko wazibe ico bikugora ukuntu uvuza nubona ko vyananiye fatuku nuko okay kanyene afatishije uko kutari gwawe yego urashobora kuyibaza ako uvugiriza ngaha nyene kwihembe vuga rero uti ndingiti we urabona Christian bange naberewe yo aratwenga neza yo ukurero uko kuyiganiriza bikavuga hama mukayaga mbega abarundi bakoresha indingiti bava mu ntara kamizi abarundi bakoresha indingiti keshi bava mu mugamba ariko kubisanzwe byarashwaye hose ko baratembera yego hanyuma inyuma y'intingiti ariyo ndonongo ucutuzanira ndabazanira ikembe rero bazanye zibiri zirasa zivuga cyo kimwe cyane zivuga cyo kimwe hari ivuza ijwi ryo hasi n'ivuza ijwi ryo hejuru twagiye igizwe niki twireke turiko turiga nico catuzanye kwiga wacanye igicaniro urumwigisha ku universite ya radio televiziyo isanganiro murakoze cyane ikembe rero nukuri je ndiko ndabona igiti vamwe biriko birahona mu Burundi bisigura nko mu myaka 50 iri imbere ni igiti citwa gute igiti bita igihahe igiti biti gihahe bikunda kuva mu ntara zimwe rero biriko birahera ikindi ko ndabona mu myaka 50 iri imbere basi gihera ko biriki baragicana cyane ntibari oya biriko birahona basi abantu barabica babikoresha ibindi canke ibintu nturamenye igituma simbona igituma kubera birasaza basi ni vya kera je kubganje nobona menga wogira amapipiniere yavyo kugira ntikazimangane kwera karanga kacu nta kuntu abantu bajijwe akaranga bufatanya n'abajijwe bidukikije kugira ngo bashobore gukigira ibiti bimwe bifite ico bivuze bimaze na cyane ivyo Yannick yari yarakoze bijya vraiment vyari vyiza Yannick nini kabatesi iby'igiti bijya vy'igiti yagerageje kurondera wamwigeme yakora impuzu z'igiti akambara n'ishapo yarakoze n'ishapo umukuru w'igihugu yaguma ashira ko nyine yaragerageje kurondera
yaranamuteye n'iteka aramuhana akaryo ko kumwakira no kumushimira kuri stade turonka akaryo kuramutsa Nick nimba ariko arakurikira televiziyo Isanganyiro Nick warakoze wewe rero yarafise uwo mugambi yaragerageje kugwiza ibiti ibiti vy'impuzu ziva mu mpuzu z'ibiti birafise rero ico bimaze kuvyerekeye akaranga ko ego vraiment bijya je narabishimye nkuko natwe twofata ati ibiti bivamwe intanga bivamwe umuduri bivamwe ikembe tukabigwiza nuko iyi kembe be nijya bitandukaniye duhereza iyo yindi turabe tumenye tubona wazanye tuzigituma yazizanye ikembe aho bitandukaniye irafise ivuzijwe ryo hasi nka base twumva iyi nayivuze ryo hejuru iyo rero abantu bafise umugwi kenshi baba bafise ivyo bicurangisho uko ari ikembe zibiri rimwe ritora ijyo hejuru n'irindi ijyo hasi bigahana rimwe bita mu gifaransa harmonie naho rero kubera ugasanga nk'uyu ugasanga n'umutama atari umutama gose ambajije ngo ico n'igiki akaca avuga ngo ngiyo nangawe arikembe ivyo birambabaza cyane nukuri n'ibintu bigenda bikambabaza yego uretse ivyo hariho ikindi gicurangisho watuzaniye uyu wita umuduri ariko hari handi bawita umunahi nubwa mbere numva iryo jambo umunahi Ahora numva abahindu bavuga ngo ni himanjunga sinenze ko umunahi ari Kirundi. Rero mu kuvuga rero nico gituma nkunda akaranga kacu biratandukanye ukuntu bivuga ntibisohora ijwi rimwe nukuri kandi je nk'indirimbo nkoreye ku muduri nandikiye ku muduri ntizisa n'indirimbo nakoreye ku kembe bica biratandukana cyane n'umuziki bitangasumwe urumva nyene ko biratandukanye cyane no muri composition uri kurandika ucwandika ibidasa bivanye n'igicurangisho wakoze umudiho yego kuko nko kunanga ndakunda gucura nk'intimba cyangwa kwikembe ariko ngahantu bacura intimba kenshi guteramisha kuryosha Nakayaga keza cyane ganuze nimwora nakayaga keza cyane ganuze nimwora mu Burundi ni heza cyane mu Burundi ni heza cyane Burundi bwiza Burundi bwa Nyaburunga ushimegizwa n'abakungu ushimegizwa n'abawe nuhanga ubwiza bwawe ntawe uratanga bumare ariko Burundi mvye turaguhaya kandi tukubona mu isoko ryiza rikomoka kuri basokuru babo bambe natwe abana bawe turaguhaya kandi tukubona mu Muravyumvise rero Bryere yuko tubwiye ibintu nkora mutima yatubwiye ko byose byatanguye mu gihe yumva atanezerewe mu gihe yabonye umuntu amusumba imyaka yitiranye ibicurarangisho ikembe n'umuduri yari ikembe n'umuduri canke ikembe yayise inanga ikembe yayise inanga biramubabaza gushika naho avuga ati je ngiye guhaguruka
nigisha abakuze n'abakiri batoya ibicurarangisho mfatiye ku karanga nico gituma yatoye ino teme canke no mutwe w'ijambo ati kugarukira akaranga yarahejeje kutwereka ingene impingiti ivuga ariyo ndonongo yongera tubwira ikembe ingene ivuga aratubwira yuko ikembe ifisa amajwi abiri ari ryo hasi ryo hejuru ubu naho yarahejeje kutwereka umuduri uwo muduri aratubwira yuko ufise n'iyindi zina nehi umunahi ubwa mbere ndavyumva urumva kiro kiganiriza ico kimara kuko nanje ndahigiye umunahi ariyo umuduri ego wowe rero kugira umuntu avuze ufise ni bayita imikunga dusigurire ni itatu ni mikunga itatu kandi yose ntingana hariho gato hakaba na mukuru wa yose hakaba ari n'ubundi ugereranye ego twarigeze kubona abakunda kuvuza umuduri cyane Bernard na Alfred ego bagenda mugenzi wanje Alfred Bernard aheruka kwita Imana Bernard rero yaragiye muri festival ikomeye cyane muri Brazil aho yahuriye n'ibihanganye by'abaririmbyi hariho nk'umunyamerika kazi umudamu wa Jay-Z yitwa Beyoncé bahuriye kuri scene imwe kubera ko yarafise umuduri yaza kuvuza ibitari canke piano yari kuzopfa huye na Beyoncé bahuriye muri Brazil hasize ko ari muri Brasilia canke Sao Paulo akaba rero ico twabonye aba Braziliens bafise umuduri udasa n'uwacu bobo ufise igikunga kimwe none iyi mikunga irahana amajwi bigenda no mu Rwanda no turutse no ngaho hafi no mu Rwanda bafise umuduri w'igikunga kimwe twege ni ibiri canke itatu twe ni itatu igikunga bitatu kuvuga yuko amajwi iyo ufise igikunga kimwe canke itatu uravuga neza kandi itatu ni ivuga neza gusoma ego uja naho ushaka ku manoti yose ndashobora kujana twereke amanoti nk'uko ushobora kwivugiriza ngaha ukaduza hejuru nako hasi kashobora kutakamfasha nkaduza nkaduza cyangwa nkamanura tuvuza twumve ko le son yahinze niko kanovera abarundi nukuvuga yuko abarundi bobo boba baragize novuga nk'ubushakashatsi nk'iterambere kuko bashe kugira imikunga itatu mu gihe mu bindi bihugu bafise umukunga umwe nukuvuga ko bafise ijwi rimwe ariko twe dufise itatu bako abarundi bari bazubwenge cyane gose nuko imbere yuko tuca duganira kugikurikira abanze afate inanga rero inanga ndabona ko afise inanga nziza cyane ifise idarapo y'igihugu nagerageje kwishira ku idarapo y'igihugu kubera inanga niyo twiratira cyane kuko niwo muziki duhagaze ko twebwe mu Burundi ego kuko inanga nta handi iri wacu igicurangisho twisangije cyane gusoma ibintu ego nico inanga n'ingoma nico badadukopya kwa bandi ariko karaga kawe ego twagiye cyo mu ndiri ibicurangisho byacu wivuza bifise umwanya wo kubivuza wavyo inanga wivuza impande nyinshi ashaka kuyivuza wicaye ashaka kuyivuza bavyita gusutama ego mu kirundi ikaze Yamara Nagasaki
uravyumvise yuko uno muririmbyi Bryere Niyukuri akaba ari igitangaza kubera ko avuze ibicurarangisho vyinshi ndamaze kubona abaririmbyi bacuraranga igicurangisho kimwe cyakavukire Bryere bishoka gute umuntu akore nagiravuga ngo nta mutima ugenda udakoze ku ngoma wowe rero ukore ku ngoma zitandukanye ego umutimbo guje kakangara bigende kubera iki wiyumviriye kuzikora ko zose ivyo bicurangisho byose kavukire je bwa mbere nk'umwana mutoya nisanzemo ndumuririmbyi niko navuga je numva ko navuye mu ndakwamandiriye kuko nakuriye mu rushengero Sunday school canashikira mu maririmbyi batoya ndakura hama ariko nkaba mu myaka 6 haza kujya kuntu je mvuka igihanga kujya kuntu abajya abakozi baza gukora hari amazi ya rusidura yatse ego baroze rusidi nkasabye niyo noze kujya rero tuja baza abantu bava hari haruguru bakaza kugenya imiceri hariya rero caza umukozi muhira aca mbona akoze ishanga ni akoze umwironge mwishanga ishanga niki itete mpita bihe naho duherereye yitayego je nibuka ko naheruka kubona amatete kera twaratwubakisha amatete abantu bataratangogera abayita gute ibikrutire birimiya by'ibizibiwe ahita arakora ndabirako kaza ndarenga navuza ndagafata ndakikora kiwanje bankoze instrument ya mbere umwironge nkaza umwanya wose ndayivuza ngiye kwishengero nkaza ndakavuza naho no mustakatuzani ntako nazanye no munsi baza abantu b'abadamu nkaba justice n'abadodo barakunda cyane akantu kavuga nk'umwironge nakantu kitwa romantique nakantu nyene kaja ku mutima hari nanje ku ndirimbo zanje umwironge ntuburamu ego hama aho no cyumviro cyavutse avuga gutera imbere kuri nkiri umwana muto yanguma mvuga ati none ku umwironge sishobora kuvuza ako nkumva ndiko ndavuza umwironge wazana so yiki Afrika je sinavya nakaranga kiwacu numva umuziki tutamenyereye wacu hama ndumva nyene ko nashobora kubikorerako ati reka ndondere ikindi kicurangisho nokora nkaririmba kuko no kuririmba naye mfise izo mpano zo kuririmba hama niko kuca ari igihanga turafise ishuri gitwa Kanura arimwe abantu batabona bafise impano hadusanganira shitiro nka kabiri ndagenda rero mwo mwaka ndagenda kwiga nama instrument moderne kugira menye yuko ndiga batterie aho nkashaka kwiga na acoustique nkashaka kwiba bakaca bambwira ati Bryere ushaka kubimenya ntubyigira rimwe fata kimwe nkibinyegeza ko batabona ariko bakaba banyumvise kera ati Bryere reka ivyo biza biraboneka yuko wowe ufise n'akaruka gatima kubushakashatsi kuko nivyo ndaza abaririmbyi benshi abahinga benshi mu by'umuziki bazi byinshi kandi banavyize mugabo kenshi babahanura gufata igicurangisho kimwe mugabo umaze kuja kurondera ibicurangisho 2-3 nukuvuga ko abufisa wagatimba ko ushaka kumenya iso yindi vuga yego kubgawe kubwo bushakashatsi wabutanguye kandi bufisa aho bwakugejeje ubona muri kazoza narigira ukuravuga ko uragarukira karanga cyangwa kurateza imbere karanga ubona Bryere mu myaka 3-5 afatanije n'iteme twaganire kuvyerekeye kugarukira karanga ubibona bizogenda gute muri kazoza je n'ukuri muri kazoza no komeza uwo muvuduko mfise je ndabona mu myaka 3 no mfise ibice bitari biki byamaze kugarukira karanga narijya no kuri isanganiro award wabaye wa gatanu no mwaka wa 2020 nari me ko ariko aradukurikira kuri mwaka wa 2020 ego uri wenyene kandi urumva ko ari kintu kizima ego twibutse ko arakurikira hadi isanganiro yuko dushobora gutangura rero kwakira hari abamaze no kutwandikira tutaranavuga tutarabarikura ubugabo ntaco byerekana yuko baryohewe batwandikire kuri 76 amajana 209 ijana 40 gatandatu amajana 1940 canke batwakure kuri 76 ubusa 83 amajana 933 61 ubusa 83 amajana 933 canke 22 24 663 ubusa kabiri aba ko twumviriza muri Australia eka twumvise abari i Buraya no muri Amerika no muri Sweden Amerika Canada umwanya n'uyu sinzi ko mu hinga bw'ivyuma hagize utelefona kuri za nimero bace tubakira maze dushobore kugira iki
kubakira kwakira ni ivyumviro vyabo ibibazo canke intererano isanzwe ego Bryere wewe uravuga uti ngiki wobwira nk'umwana akiri muto agitangura yatanguye gufata piano guitar batterie ubona bino bicurangisho byo mu mariki muri kariyeri yiwe murakoze cyane je nk'ico nobwira uwo mwana ndumva neza ko kubimenya si bibi kumenya izo zindi instruments si bibi ariko nivyi wacha kabiha agaciro ahubwo je kubganje novuga ati ipiano nijemwa instruments zacu reka twakira umuntu atwakuye hakiri kare allo ninda twakuye ari he ubu twakuye ninda ari vuge cyane Dani oui yatimanje gushimira kutumire ariko kandi no mutaba ikintu kimwe byukuri yarafite impano idasanzwe murakoze ego banda yari turakumva ego atarafite impano idasanzwe byo byiza rero aravye ukuntu ajyamwe n'abandi bakubita indirimbo kabisa kuko numva arafite ibikoresho bikwiye binakunze kandi akarondera soutien mu ministere abijejwe kugira turabe ko akaranga kabasoko katoca gahagarara ngaho witwa nde ego nyentane yanjye sigaye natembere nk'umuzinzi ego urakoze cyane akoze ivyumviro bibiri kimwe kuja hamwe n'abandi kugira ngo ubandukize iryo shaka ryawe n'ubushakashatsi n'ubwo rukundo warabitanguye natanguye isekezi iwacu iganga ndafise umugwi bita akanyarusizi kuko iwacu umudiho wacu n'akanyarusizi rero natanguye kugira namuntu wa pepiniere ndiko niko kuvyara ndiko ndashaka kugira bazokure babizi natanguye ryari imeze gutubona byifashe gute bo natanguye n'abantu bakiya kugira ntibantu bangore kuko nta support ifise ibicurangisho nyene nivyo nkoresha muri concert nivyo nkoresha ndabikoresha no mu kwigisha abantu benshi ntafise sutikwiye rero natanguye yaciye afatira ko ati uce urondera abagufata mu mugongo na cyane ubushikiranganje butandukanye bivuga kwiki nukuri ndabisaba cyane nukuri naje kuba naje no ngaha ndasaba ubushikiranganje bijejwe ko bwo dufasha ego kugira ngo karanga kacu ntikibagirwe ego abatangiye kutwandikira ababandanye batwakura ni 7683 kuri WhatsApp cyangwa 6383 baca baduha tuvugane kuri telefone ushaka kutwandikira twandikira kuri 76 amajana 29 ajana 476 209 umati mahoro nsavye ndamukiriza umutumire utarashoboye nakomeze ateza imbere akaranga ku Burundi ubwo arabi ingene yogira projet yo kuvyigisha abana bariko barakura kuko ubu atagikozwe ntabazoronka abazobasubirira igico taza kwivuga ko hari umuntu ariko aratwakura biciye bicika asubira twakure kuri ariko aratwakura asubira twakure muri uwo mwanya mu kumwakira asa na wa wundi murakoze nukuri iki nico twiyemeje uyu mwaka ndipfuza yuko akaranga kacu basiko tuma ko kwegera imbere vraiment je no saba n'abaririmbyi bagenzanje barimbi imidiho igezweho itwangiragezweho basi atume bashyiramo instruments wacu tufise ama instruments meza dufise ibicurangisho byacu kuko nizo bajya abana Nigeria bavuza zijya batumenyere muri Nigeria nakaranga kabo je kugwana navuga ati two create bakatuma bashyiramo amayaya yacu ariko ari bakavuza iyo miziki yabo ntacu ariko tukaguma dukomeza akaranga kacu ego urumva uratubwiye uti muri Nigeria nakaranga kabo vyukuri mura numva umengo nta bicurangisho kavukira bavuza yo barabivuza bo baramanze gutera imbere bo bafise mu piano avuza lo son ki yabo natwe tworonka so yacu nkinanga tukayivuza muri piano habuze ikibidusigurira ivyo bintu nukuri kibuze ni cya kindi nyene je nama nabonye ikibuze ni abadutwara hamwe boza hamwe akavuga ati kadutore igicurangisho cyacu natwe kibe international kikaja mu mashini bati iyi ni wacu iciza cuko igicurangisho yo son ija mu mashini mugaka bifisa karanga kigihugu nigiki ico byerekana iciza cyavyo niko wa murundi atavuka iwacu wa murundi wiwacu
yavukiye hanze ashobora kugira ubushakashatsi akaja kuronda ati je ndafise piano nabuze ikembe cyangwa nabuze inanga agasanga mu mashini harimo ikembe hari umuduri hari intingiti hari inanga byose kuraba ngo bayibumba canke tukaraba bya bindi by'aba Nigeria tukaja kubirondera by'abatanzania tukabisangaye none abo bandi babishitse kuguti nta barundi bashobora ubushakashatsi kuri abo bandi kuntu babishitseko ni bwa ubushakashatsi bagize na wa mwete kuvuga ko mu Burundi tubuze umwete hamwe n'ubushakashatsi kugira ngo ayo majwi bayashira mu mashini tuyasangeyo aranga igihugu Ego. Nuko mbere yuko tumera nk'abarangiza kino kiganiro sinzi ko hari igicurangisho kimwe muri ibi wo tuvugiriza karimo kugira ngo tumira mate iyo tugize imana tukaronka umuririmbyi w'umucuraranzi ashobora gushika ngaha tukaruhuka imashini ko babivuze turazi ko ufite indirimbo nyinshi hariyo wakoranye na Vishu aba Vishu Peace and Love abantu bayikunze gose ego turiko turayimumperaza kino kiganiro ndanashimira n'abantu bamfashije cyane nukuri ndashimira abantu bakunda kumfasha ni bande bavuge ndabavuga hari abampa impanuro ingene no kwigenza hari nka extranim nukuri imana ihezagire arampa impanuro akambwira ingene vyogenda byo kwifata hama nkaca nshimira n'abandi no wita honest ndayisenga niwe ariko aranyandikira kanashimira ariko arasaba inimero zo kwakora ndazimurungikiye honest ariko arakurikira twakure kuri Flore ari muri Amerika muganwa nukuri ndabashimira cyane abo n'abantu barakunda kunterera cyane mu vyumviro hari n'abandi benshi imvukira zacu babita basalomo manangira akamaro Desire imvukira zacu nazo nyene nukuri ndazishimira aho nawo nibagiye ko abakunzi ntibarera mu bindi nukuri je ndabashimira cyane ukuntu munyitaho yaba mu kumfasha ku buryo bw'agafaranga yaba mu kumfasha no mu vyumviro cyane agafaranga niko gakomeye ibindi zo nabyo na cyane be wa mustantera cyari ugihanga umwana wa mwaka ego nujya nashize hamwe mu mvukira zose ndamukiriza wa musinararase kuza vuga vuba zogaruka karibu ndafise indirimbo shasha niho nzoyisorera nawe nyene twagiye ego mawe irahari gusa ndimo kuyisubiramwo narimbuye muyirenza kugatuma narimbuye muyirenza kugatuma wagenzi kuramutsa nyokuru kugatuma wagenzi kuramutsa nyokuru wonyakuru mabwira ntamukunda cyane wonyakuru mabwira ntamukunda cyane abuzukuru biwe twese twibera mu gisagara ariko je naritoye ndako ego reka twakira umuntu allo sizo buratwakuye allo murakomeye ego turakomeye twanduri hehe je ndabakwiye ndi muri Swede yitwa Onesi paramutsa mwese isinsa vyendi ico kiganiro cawe ego muri Swede murakomeye Onesi ego amana gutera intege cyane bikomeye uyo musore yitwa Bryere ego wakoze cyane mutaba ari mu bantu bake bariko barakora ikintu c'akaranga Kirundi nico nama mvuga nti nta muntu atagira karanga nuko aba adafise novuga
karangamuntu ariyo identite. Kweli. Akajambo norangiza nuko nukuri norangiza ndamushimira cyane Bryere ndamutera intege. Urakoze gose Ones turavukirize abarundi bari muri Sweden babwira uti radio na televiziyo isanganiro birabakunda gose mwumvise ko murakoze cyane icyumviro gikomeye cyane sigaje iminota mikeya cyane undi ati nibaza ko arondeye ukuntu afata ivyo bicurangisho kavukira kabinwanisha ico bita mariage n'ibindi vamahanga ariho bitanga son ya bien gusumba au moins 60% à la burundaise et les 40% ibisigaye azobigerageze go bitanga résultat impeccable akongera akavuga ngo sino félicitations kuri Bryere na grand courage ku mpano yiwe hamwe no gushaka kwishaka giwe kuri determination yiwe mu guteza imbere akayitwa Alain abariko baratwakura kuri nimero kwandika ko babihagarike babe baraturondera karimo amasegonda makeya kakadi yakorana na Vishu bamye bagasaba ari benshi cyane bakarondere hanyuma ugira icuvuze kuri kiki murakoze cyane je no kuri kubw'ibyo Ones avuze ndamushimiye cyane ngigwa ko mvuga ati ijya yankore ijya video ni Honest event ni company yiwe ijya video yakorewe muri Honest afise ibikorwa vraiment afise ibikoresho bikwiye kandi bikora neza hama nkaca ngigwa ko mvuga ati uyabivuze uko nukuri uwo mugami nawe utanga indirimbo zanje ndirimba ngira 20% moderne traditionnel kandi kajamo kandi n'ibintu niryo nihaye ko naravye bagenzi banje twaradukorana ba Bernice ba Ifkami bakoresha 50 reje nanje cyangora ati kankore 20% bega muraharaho muhurira na ba Steven Sogo ba Bernice ba Ifkami abantu basanzwe gira gico bitaro tradi moderne ego cyane je nabanje bwa mbere ubwo bushashati nkikora ivyo bintu nkiri hari yakera nagerageje kurondera abantu babikora ba Bobona bakampa impanuro bakambwira ati cangaha koruku basogo we niko tutaganiriye cyane ariko habuze contact tuyaga kuri Facebook ko nta mwanya siyo ntaca warafise umwanya abanyaburaya ama mama muri Hollande gute nujya cyane yagiye arampa itwa ntazo Eliana ego yaragiye arampa nawe nyine impanuro cyane kuri ibyo turamuramukija Eliana ni Beck itwa Beck kwa kurikira kuri televiziyo nawe nyene umunyakaranga akora numva ni impano muri famille dufite ni senge wanje nico gituma bazaka karimbo kagire ko playback gatoye kurangiza njakugatuma bagenzi kuramutsa nyokuru njakugatuma bagenzi kuramutsa nyokuru Oyero ni Bryere afatikanije na Vishu peace and love uwanyokuru mbabwira ntamukunda cyane uwanyokuru mbabwira ntamukunda cyane abuzukuru biwe twese twibera mu gisagara ariko je naritoye nja kumuraba yaranze manya umutima w'amasaka bagenzi banje nahabonye byishiyo nakuye byishi nabonye byishiyo nakuye byishi akiwacu nuko rero ikiganiro Uburundi Burarirmba gisa nikigira kigarukire ngaha ndiko nashimira abariko baradukurikira nkashimira Elika Dogo akaba yari muhinga bw'ivyuma kuvyerekeye amajwi abariko baratwakura nta kundi umwanya n'uyu nkashimira Justice na Dorine bari kuri kamera hasura nkashimira Bryere Niyukuri yatugishije byinshi mwumvise ko twizi ibicurangisho kavukire tukiga uko kuvanga na majwi we wavuga 80% ibicurangisho kavukire aranavuga yuko ariko araja hamwe n'abandi kandi avuga yuko n'indirimbo shasha nshaka gusora vuba cyane nkabashimira na Florier muganwa vraiment ariko yabikora cyane kwiyo ndirimbo ni indirimbo izoza isumbiye iyo mubona ego nuko rero ikiganiro Uburundi Burarirmba kigarukiye dusubira mu nziza nk'aya mango bye bye duti bye bye kuri televiziyo bye
gusa